Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah. Tentang fahaman Mu'tazilah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka. Kecuali satu. Ketika baginda ditanya, siapakah golongan yang satu itu? Hanya mereka saja yang selamat dari neraka. Nabi jawab, ma ana alaihi wa ashabi. Golongan yang satu itu, mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Dan golongan inilah yang dipanggil dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Atau nama lainnya Al-Firqatun Najiyah. Al-Firqatun Najiyah maknanya puak yang selamat. Selamat dari neraka. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang satu itu. Sedangkan 72 golongan lagi, tempat mereka neraka, para ulama mengkaji. Pertama sekali adalah Syiah. Itu sebabnya jangan berminat untuk masuk Syiah. Yang kedua, Khawarij. Yang suka mengkafir-kafirkan manusia atau Muslim bila mereka melakukan dosa besar. Dua, ini telah tamat. Kita bahas siapa pengasasnya, bagaimana akidah mereka. Nah, kita sedang mempelajari Mu'tazilah. Mu'tazilah juga adalah golongan yang tidak akan selamat dari neraka. Kita telah bahas 2 kali. Ini adalah kali yang ketiga. Di antara akidah puak Mu'tazilah, mereka meletakkan akal mengatasi nas Quran dan hadis Nabi. Ini ciri-ciri khas golongan Mu'tazilah yang akidahnya ada 5. Ada yang dipanggil tauhid, ada yang dipanggilkan al-adlu, keadilan. Ada yang namakan dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Ada namakan dengan al-wa'd wal wa'id, janji baik dan janji buruk. Dan yang kelima, Muslim yang melakukan dosa besar,
mereka akan berada di antara dua kedudukan. Nak dikatakan Muslim tidak, nak dikatakan kafir pun tidak. Masuk syurga tidak, masuk neraka pun tidak. Ini pandangan, ini pandangan Mu'tazilah. Yang hari ini lebih dikenal dengan golongan liberal. Yang banyak gunakan logika rasional berbanding ayat Quran dan hadis Nabi. Mereka juga selalu menamakan diri mereka modernis, orang moden. Kita yang berpandukan Quran dan Sunnah ini, mereka katakan kolot. Ayat Quran kita mesti tafsirkan dengan akal kita. Nah, terakhir pembahasan tentang Mu'tazilah ini, yaitu tentang peranan akal. Dan untuk memudahkan pemahaman, poin demi poin, setelah kita sebut akidah Mu'tazilah, kita sebut pula akidah Ahlussunnah wal Jamaah supaya kita faham. Kita sudah bahas perkara pertama. Yang ringkasnya, akidah Mu'tazilah lebih utamakan akal daripada nas Quran dan Sunnah. Sedangkan Ahlussunnah wal Jamaah mengutamakan Al-Quran dan Sunnah yang paling atas dan akal itu di bawah. Akal hanya boleh diikuti bila tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Nah, ini contohnya. Kita mesti letakkan Quran dan Sunnah itu paling atas. Di antara contohnya firman Allah. Surat Al-An'am ayat 57. Allah Subhanahu wa taala berfirman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inil hukmu illa lillah. Tidak ada hukum melainkan milik Allah. Begitu terjemahan literalnya. Dengan kata lain, menetapkan hukum hanyalah hak Allah, otoriti Allah. Bukan otoriti akal. Sehingga mempertikaikan poligami. Mengapa laki-laki saja boleh berbilang-bilang isteri? Mengapa wanita tidak boleh berbilang-bilang suami? Mereka pertikaikan. Hukum faraid. Allah berfirman, lizzakari mislu hazzil unsayain. Lelaki mendapat pembahagian harta peninggalan si mati double, 2 kali ganda berbanding kaum wanita. Mereka cabar lagi. Mengapa laki-laki dilebihkan? Sedangkan menurut akal wanita itu lemah. Sepatutnya wanita lah yang dilebihkan. Akal lagi. Jika Anda menjadi orang yang seperti ini, Anda confirm Mu'tazilah. Bila tidak tobat, tempat Anda neraka. Itu sebabnya orang-orang yang cerdik, educated, berpendidikan, dengan pendidikan tinggi, tapi jahil tentang agama, jahil tentang Quran dan Sunnah, sangat mudah ditimpa oleh pemahaman seperti ini. Logik. Dia tidak melihat bahawa yang punya otoriti menetapkan hukum adalah otoriti Allah. Kita tak boleh campur. Dalil yang kedua, ini lagi kuat.
Al-Ahzab ayat 36. Apa kata Allah? Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak berhak orang beriman lelaki, juga tidak berhak orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketetapan hukum, lalu dia ingin mencari ketetapan hukum yang lain selain Quran dan Sunnah. Tidak berhak. Tetapi andai kata degil juga, ayat bahagian akhir menyebut, siapa yang tidak patuh Allah dan patuh Rasul, maka mereka terjerumus dah di dalam kesesatan yang nyata. Bukan Ustaz cakap. Allah yang cakap. Kalau tak setuju, tak setujulah dengan Allah. Ustaz menyampaikan saja. Tentang tutup aurat bagi wanita di khalayak ramai. Alah, itu hanya untuk orang Arab. Tidak untuk kita. Kalau anda ingin tahu orang tersebut Mu'tazilah atau tidak, tengok saja komen. Mu'tazilah lah tu. Itu sebabnya Ustaz selalu gunakan ayat ini untuk mengatakan, seseorang dikategori sebagai orang yang sesat, tidak semestinya masuk ajaran sesat. Masuk ajaran Ayah Pin, masuk ajaran Rasul Melayu, masuk Arqam, tak payah. Tak payah masuk ajaran sesat. Tetapi anda sudah dikategori sebagai orang yang sesat bila mengaku Muslim, Muslimat, tapi tidak mau patuh dengan ketetapan Allah dan ketetapan Rasul. Yes, itu kesimpulannya. Bertobatlah segera. Sebelum mati. Apalagi pada musim COVID-19 ini. Banyak sangat orang yang dilanda positif COVID-19. Terpaksa ditidurkan. Ada yang sembuh, ada yang meninggal dunia. Ingat, pintu taubat ada ketikanya ditutup. Rasul bersabda, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yatagharghar. Allah hanya menerima taubat hamba-hambanya selama dia belum sampai ke peringkat naza', sakaratul maut. Bila dah nyawa satu-satu, Allah tak akan terima taubat macam mana pun. Walau menangis darah, tak ada guna. Sekarang ini, taubat perlu disegerakan. Sebab kematian boleh datang anytime. Nah, yang ketiga, dalilnya lagi. Bahwa hukum itu adalah milik Allah dan milik Rasul. Sebab Rasul cakap berdasarkan wahyu atas arahan Allah. Ini ayatnya. An-Nisa 65. Fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja
mimma qadaita wa yusallimu taslima. Maka demi Tuhanmu, demi Tuhanmu sama dengan maknanya demi Allah. Lalu apa kata Allah setelah bersumpah demi Allah? Mereka pada hakikatnya tidak beriman, sehingga mereka menjadikan kamu, wahai Muhammad, sebagai hakim. Hakim maknanya penentu hukum dalam perkara-perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang kamu berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Sebabnya bila ada orang yang apabila disampaikan amalan awak ini bercanggah dengan hadis Nabi, lalu dia tolak, rosak imannya. Namun andai kata dia terima pun, masih lagi rosak imannya. Andai kata dia terima dengan hati yang tidak ikhlas, masih lagi dendam dalam hati. Setelah kita nasihat dia ikut, tapi dia tak selesa. Dia tidak menerima sepenuhnya. Itu pun rosak imannya. Sebab syarat orang yang sempurna imannya apabila dia terima arahan Allah dan Rasul sambil mengatakan sami'na wa ata'na. Kami dengar, ya Allah, ya Rasul, dan kami taati. Dan taat itu pula dengan sepenuh hati. Bila ada perasaan tak puas hati, still imannya tak sempurna. Itu gunanya kita belajar dengan buku ini. Supaya hadirin dan hadirat serta para pemirsa jangan anggap ustaz mereka reka cerita. Yang ustaz cakap, itu yang Quran cakap. Ustaz ingin tambah sedikit sempena ini. Takabur dalam Islam tak boleh ada. Walaupun takabur itu ada sebesar zarrah, kecil sangat, sebesar atom, dia akan jadi penghalang seseorang masuk syurga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Imam Tirmizi. Apa kata Nabi? Coba dengar baik-baik. Dia tidak tertera di sini. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi dzarratun minal kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang apabila di dalam hatinya ada sifat takabur walau sebesar atom. Zarrah itu lebih kecil dari debu. Lalu terhadap statement Rasul itu, Rasul sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana dengan orang yang apabila memakai sepatu bersih dan mengkilat sepatunya?
Bagaimana orang yang apabila memakai pakaian, cantik pakaiannya. Bagaimana dengan orang yang apabila menyisir rambutnya, sikat, rapi sikatnya. Apakah itu juga takabur ya Rasulullah? Kata Nabi, la. Sambil bersabda, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, Allah itu cantik, dan Allah suka kepada yang cantik-cantik. Allah itu smart, dan Allah suka yang smart-smart. Wa innamal kibr, adapun yang aku maksudkan takabur itu, yang akan jadi penghalang masuk syurga, ada dua. Daf'ul haq atau batrul haq, wahtiqarun nas, atau kama qala Rasul. Yang aku maksudkan takabur tak boleh ada walau sebesar atom. Pertama, menolak kebenaran, dan yang kedua, merendah-rendahkan orang lain. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya muliakan, barangkali dalam istilah kita harian, yang nama takabur itu nomor 2. Mentang-mentang kaya, dia sombong pada yang miskin. Mentang-mentang punya status, kedudukan, sombong kepada yang kurang bernasib baik. Menterang otak orang-orang kota, sombong dengan orang kampung. Mentang-mentang jadi ketua ini, ketua itu, menteri, sombong kepada buruh kasar, nelayan miskin, penoreh getah. Itu yang biasanya disebut dengan sombong. Tapi Nabi letak itu nomor 2. Nomor 1, batrul haq, menolak kebenaran. Rupanya itu adalah sombong, takabur nomor 1. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, menolak kebenaran. Kebenaran itu datang dari mana? Kebenaran ialah segala yang datang dari Allah. Coba lihat ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu ialah segala yang datang dari Tuhanmu. Oleh sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya pendakwah disuruh dalam surat Wal Asri, wa tawasaw bil haq. Kamu hendaklah menyampaikan al-haq. Itu sebabnya Ustaz sangat jaga perkara ini. Bila bercakap tentang Islam, bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi yang sahih. Tak boleh bercakap asal bercakap. Alim macam mana pun awak, tak boleh pakai cakap awak. Kecuali manusia yang bergelar Rasul. Sebab Rasul, walaupun manusia biasa, tapi Rasul mendapat wahyu daripada Allah. Itu sebabnya, sebagai tambahan, dalam kitab yang bernama As-Sulukul Istima'i, yang dikarang oleh Yahya Khan, kata beliau, takabur ada 3 jenis. Takabur kepada Allah, kafir. Contoh iblis.
Contoh Namrud. Contoh Fir'aun. Kafir. Kafir, kata orang Kedah. Yang kedua, bahaya takabur. Takabur kepada Rasul. Murtad. Keluar Islam. Sebab apa yang disampaikan oleh Rasul juga al-haq. Yang ketiga, takabur kepada sesama manusia. Takabur kepada sesama manusia, Syekh Yahya Khan menyebut, terbagi dua. A. Takabur kepada B, yang menyampaikan kebenaran ilahi, ayat Quran, hadis Nabi. A menyampaikan kepada B ayat Quran, hadis Nabi. B sombong, B tolak apa yang A sampai. Syekh Yahya Khan kata, B sama dengan sombong pada Allah dan Rasul. Sebab yang dia tolak itu ayat Quran dan hadis Nabi yang disampaikan oleh A. Jenis kedua ni tidak sampai kafir. Hanya dosa besar saja. Yaitu apabila B sombong kepada A. Tak mau terima A. Sombong pada A karena status. Mentang-mentang B itu seorang jenderal. Dia rendah-rendahkan B. Hanya sarjan. Hanya kapten. Karena kedudukannya. B sombong pada A karena dia lebih kaya berbanding A. Ia hanya dosa tapi tidak sampai kepada kufur. Ingat selalu ini. Itu sebabnya beberapa hari yang lalu kita katakan, siapa yang memusuhi wali-waliku, kata Allah dalam hadis Qudsi. Ingat beberapa hari yang lalu. Siapa yang benci kepada wali-waliku, maknanya orang yang beriman lagi bertakwa. Siapa yang benci kepada wali-waliku, aku isytiharkan perang dengan orang tersebut. Itu dia. Hati-hati. Bila ada orang yang ingin menyampaikan kebenaran, kita tolak. Nasib anda seperti itu. Terdapat alim ulama yang akhlaknya baik, akidahnya baik, lalu dia dimusuhi. Bukanlah dia rasuah, bukan. Bukanlah dia orang yang sombong, bukan. Tetapi orang yang membenci dia ini semata-mata karena dia suka menyampaikan kebenaran. Ingat, yang sombong ini termasuk ke dalam orang yang sombong kepada Allah dan Rasul. Na'udzubillah min dzalik. Robahlah sikap sombong itu. Okey. Kita teruskan dengan hujah yang keempat. Allah Subhanahu wa taala sebut tentang penyesalan orang dalam neraka.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Orang-orang dalam neraka berkata, kalaulah dulu di dunia kami mau mendengar dan kami mau gunakan akal, niscaya kami tidak akan dimasukkan ke dalam api yang bernyala-nyala ini. Semakin jelas ayat ini maksudnya bila kita baca ayat selanjutnya, ayat yang ke-11. Fa'tarafu bidzambihim, mereka mengakui akan dosa mereka. Apa dosa mereka? Tak suka dengar ceramah, tak suka dengar ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, tak suka majlis ilmu. Dan yang kedua, mereka tak mau gunakan akal. Apa di antara contoh? Bila yang kita utamakan dunia. Contoh, kita tuitionkan anak supaya boleh nanti dapat SPM, UPSR cemerlang. Semua orang kata bagus, tapi belum tentu. Kalau hanya terbatas fikirkan agar anak cemerlang di dunia, tapi tak fikir anak juga perlu cemerlang ketika menjawab soalan mukar wa nakir dalam kubur. Kita katakan baru bekerja umur 25, 30, 40, tabung, buat persiapan untuk hidup nanti selesa bila pension. Bagus. Tapi bagi ustaz, masih lagi kurang akal. Kalau yang difikirkannya agar hidup selesa setelah pension. Andai kata pada masa yang sama, dia tidak fikir untuk bawa bekal setelah mati. Kalau susah setelah pension, kita ada kebajikan masyarakat. Kita ada orang kaya yang akan keluarkan zakatnya. Kita ada pusat pungutan zakat, boleh minta. Boleh terhindar juga daripada kelaparan. Tapi bila tidak dapat jawab soal mukar wa nakir dalam kubur, siapa yang akan tolong? Mengapa ibu bapa tidak fikir anak-anak boleh jawab atau tidak pertanyaan mukar wa nakir? Maknanya dia tak gunakan akal. Itu yang menjadi penyesalan orang-orang dalam neraka. Ayat yang kelima, bukti yang kelima. Allah berfirman Al-Baqarah 275, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Ayat ini turun tahu tak sebabnya? Sebab orang-orang Arab jahiliyah kata mereka, berniaga, berdagang ini dengan riba sama saja. Tujuannya untuk dapat keuntungan. Berjual beli agar dapat untung, riba juga agar dapat untung. Allah kata tidak. Allah keluarkan hukum. Jual beli halal, riba haram. Tidak membuktikan bahawa yang punya otoriti menetapkan hukum adalah Allah, bukan manusia. Walau pintar macam mana pun. Okey, kita berpindah kepada perbandingan pahaman Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah, iaitu tentang ahli fatrah. Fatrah lainnya, fitrah lain. Fitrah, fa, to, Idul Fitri itu dari fitrah. Maknanya suci.
Tapi fatrah, fa ta titik dua, fatrah maknanya masa kekosongan Rasul. Nabi Isa jaraknya dengan Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul 600 tahun. Itu sebabnya perbezaan tahun Masehi yang dikaitkan dengan kelahiran Nabi Isa. Masehi, Al-Masih, dengan Hijri, tahun perpindahan Nabi dari Mekah ke Madinah, tahun Hijri, 600 tahun. 2000 dengan 1400. 2000 lebih, 1400 lebih. Lebih kurang 600 tahun bezanya. Setelah Isa diangkat ke langit, tidak ada Rasul. Kecuali 600 kemudian baru Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul. 600 tahun kekosongan Rasul itulah dipanggil dengan zaman fatrah. Ustaz sebut saja secara ringkas. Menurut Mu'tazilah, orang-orang yang berada di zaman fatrah, tempatnya adalah neraka. Kita baca sedikit. Ahli fatrah iaitu manusia yang hidup di zaman kekosongan Rasul antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan golongan yang semisal dengan mereka seperti golongan yang tidak sampai dakwah. Menurut Mu'tazilah, mereka adalah kafir dan kekal selama-lamanya dalam neraka. Itu Mu'tazilah. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, orang yang berada di zaman fatrah atau yang sama dengannya, makna yang sama dengannya, mereka yang tidak sampai dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpamanya mereka yang berada di tengah-tengah benua Afrika, dalam hutan. Mereka orang-orang asli yang berada di tengah-tengah Kalimantan, Borneo. Orang Dayak ke, orang ini ke, orang itu, orang laut ke, tak sampai kepada mereka dakwah Nabi Muhammad. Orang yang berada di Eskimo ke, orang yang berada di kutub utara ke, di kutub selatan ke, pendakwah-pendakwah Islam tak sampai di sana. Mereka sama dengan kelompok fatrah. Menurut Mu'tazilah, semua mereka itu tempatnya neraka. Apa sebab? Bukankah mereka ada akal yang boleh fikir baik buruk? Nah, Mu'tazilah mereka letakkan akal sebagai penentu baik dan buruk. Ahlus Sunnah wal Jamaah tak setuju dengan pandangan itu. Kita baca sedikit. Ahlu fatrah tidak dihukumkan oleh ahli sunnah masuk syurga dan masuk neraka. Demikian juga golongan yang tidak sampai dakwah. Tetapi Allah akan menguji mereka dengan mengutus terlebih dahulu kepada mereka Rasul. Siapa yang beriman akan masuk syurga, dan siapa yang menyalahi Rasul dimasukkan ke dalam neraka. Rasul datang membawa ajaran.
siapa yang mau terima Rasul, mereka layak masuk syurga. Siapa yang menentang Rasul, menyalahi ajaran Rasul, tempatnya neraka. Begitu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mungkin ada yang tanya, apa dalilnya Pak Ustaz? Ini dia ayat. Ayat 15 dari surat Al-Isra. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula. Kami tidak akan menyiksa mereka sehingga kami utus dulu rasul kepada mereka. Ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha Adil. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kita buat contoh mudahlah. Ibu bapa tidak akan marah pada anak-anaknya. Andai kata anak-anak melakukan perkara yang dia benci, sedangkan dia tak pernah kasih warning. Sedangkan ibu bapa tak pernah memarahi anak. Anak-anak, jangan buat perkara ini ya. Jangan keluar malam ya. Kecuali sampai jam 10 saja. Anak-anak, jangan pakai baju ayah ya. Atau baju dan seluar dalam ayahnya. Diingat. Anak-anak, khasnya yang sudah gadis, jangan keluar rumah ya, kecuali menutup aurat. Mak bapak dah bagi arahan. Bila anak-anak melanggar apa yang telah ditetapkan oleh ayah ibu, layak tak mereka dimarahi? Layak. Tapi andai kata sesuatu yang tak pernah ibu ayah peringatkan, lalu kerjanya marah saja, no. Tak adil namanya. Macam itulah lebih kurang. Allah tidak akan menyiksa manusia kecuali Allah utus rasul dulu. Allah utus rasul dulu untuk memberitahu mana yang boleh, mana yang tak boleh. Ini maksud ayat. Kami tidak akan menyiksa mereka. Kami tidak akan menyiksa mereka sehingga kami utus pada mereka rasul-rasul kami. Minta maaf, mungkin ada sedikit gangguan suara sebab ada yang sedang tukang. Mereka mungkin tak perasan kita ada online. Minta maaf. Ustaz harap suara Ustaz clear, dapat didengar dengan baik. Nah, sekarang yang ketiga, perbezaan Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, sebelum Ustaz masuk yang ketiga ini, ada istilah dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap mereka yang hidup di zaman fatrah atau mereka yang tidak sampai dakwah Islamiyah. Istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah ala masyiatillah.
nasib mereka terserah kepada Allah. Allah mau azab, boleh. Allah tidak azab juga boleh. Itu istilah ala masyiatillah. Mu'tazilah tidak. Mereka akan diazab, masuk neraka untuk selama-lamanya. Kita tidak. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu kita yang berada di kota, khasnya di kota, yang ada wifi, yang ada kuliah online, dengan mudah kita mendapat maklumat tentang ayat-ayat Quran dan hadis Nabi seperti ini. Kita bukan golongan fatrah. Bukan. Semua kita akan ditanya oleh Allah. Sebab kita dah terlanjur tahu, sudah terlanjur diberitahu, ini ayat Quran, ini hadis Nabi. Jadi bagi kita tidak ada maaf. Andai kata kita tidak mau mematuhi Allah dan tidak mau mematuhi Rasul. Na'udzubillahi min dzalik. Kecuali jika Anda orang Mu'tazilah. Tapi ingat, Mu'tazilah bukan golongan yang selamat. Sebabnya Ustaz ingin ingatkan balik. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada 3. Pertama namanya umat dakwah. Yaitu mereka umat Nabi Muhammad, maknanya umat yang berada setelah Nabi Muhammad diangkat jadi Rasul. Itu umat Muhammad. Termasuk orang kafir, non-Muslim. Cuma mereka dalam kategori umat Nabi Muhammad yang pertama, yaitu umat dakwah namanya. Orang Yahudi ke Nasrani ke Buddha, Hindu, mereka menjadi target sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma mereka dipanggil umat dakwah. Bagi mereka yang memeluk Islam, mereka dipanggil umat ijabah. Ijabah maknanya yang menjawab, yang memberi reaksi, yang memberi respons, menerima Islam sebagai agama yang mereka anut. Ini sebagaimana yang Nabi sebut, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Tapi jangan terlalu gembira dengan menjadi umat Muhammad. Umat Muhammad yang 73 itu 72 daripadanya neraka. Untuk apa jadi umat Muhammad yang masuk neraka? Kecuali 1. Nah, yang 1 inilah yang dipanggil dengan umat ittiba'. Umat ittiba'. Umat yang mengikuti dengan setia ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir ini. Umat ittiba'. Ittiba' maknanya ikut Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita terhindar daripada 2 umat terdahulu. Kafir. Yang kedua, umat Muhammad juga. Tapi sekedar umat ijabah. Itu sebabnya Iran menamakan mereka punya negara Al-Jumhuriyah, Al-Islamiyah, Al-Iraniyah. Jumhur, Republik Islam Iran. Republik Islam Iran. Islam juga.
tapi bukan Islam yang selamat. Na'udzubillah min dzalik. Nah, kita tambah satu lagi. Yang ketiga, perbezaan Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah, yaitu tentang sifat-sifat Allah. Kita dah jelaskan sebelum ini. Mu'tazilah adalah golongan yang tidak percaya Allah ada sifat. Kata mereka, Allah hanya ada zat dan Allah tidak ada sifat. Malah mereka mendakwa, bila Allah ada zat, pada masa yang sama Allah juga ada sifat, itu bermakna Allah berbilang-bilang. Ada Allah zat, ada Allah sifat. Itu cara mereka berfikir. Kita baca sedikit. Allah tidak mempunyai sifat. Allah hanya mempunyai zat sahaja, kata Mu'tazilah. Oleh itu menurut mereka Allah melihat, tetap melihat, mendengar, mengetahui dengan zatnya. Bukan Allah melihat, Allah mendengar dengan sifatnya. No, sebab Allah tidak ada sifat. Betul Allah mendengar, Allah melihat, tapi Allah mendengar dan melihat dengan zatnya. Jika Allah mempunyai sifat, maka itu bermakna Allah terdiri dari dua unsur, yaitu zat Allah dan Allah zat dan Allah sifat. Dan ini mustahil bagi Allah dan bercanggah dengan konsep tauhid. Sebabnya kita bagi tauhid. Kalau dia saja tidak ada yang lain yang wajib disembah, tauhid itu namanya tauhid uluhiyah. Kalau kita mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, dialah yang mencipta langit dan bumi, dialah yang menurunkan hujan, dialah yang mentadbir alam ini. Tauhid jenis itu namanya tauhid rububiyah. Tapi bila kita mentauhidkan Allah dari sudut sifatnya, namanya, yang punya sifat itu, yang macam itu tuh maknanya hanya Allah saja, tidak ada yang lain. Tauhid itu pula namanya tauhid asma wa sifat. Cuma sayangnya ada pula suara-suara sumbang. Dari mana datangnya pembahagian tauhid itu? Dia tidak lihat dalam Al-Quran penuh dengan ayat-ayat 3 tauhid itu. Sebabnya orang yang tidak memahami pembahagian 3 tauhid itu, mereka seolah-olah memadai. Oh, aku percaya yang cipta langit dan bumi dan diri saya ini adalah Allah. Saya percaya Allah itu punya nama dan sifat. Tetapi kalau tidak kemas tauhid uluhiyahnya, salat tak tinggal, puasa tak tinggal, haji umrah berkali-kali, tapi syirik buat juga. Karena tidak mantap tauhid uluhiyah. Yang nama lainnya tauhid ibadat. Kita dah belajar dari buku 1 lagi tentang pembahagian tauhid itu, buku 1 lagi. Nah, macam mana pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah Pak Ustaz? Ini dia. Ahlus Sunnah wal Jamaah berkata, Allah mempunyai sifat-sifat yang banyak sebagaimana yang dijelaskannya sendiri di dalam kitabnya Al-Quran atau Rasulnya di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Malahan Allah bukan saja mengisbatkan, menetapkan sesuatu sifat untuk dirinya,
Malah Allah Subhanahu Wa Taala juga menafikan atau menidakkan sesuatu sifat yang tidak layak dari dirinya. Contoh, semua kita hafal ayatul kursi. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maha hidup Dia. Mengurus makhluk terus menerus Dia. Al-hayyul qayyum. Itu namanya isbat. Allah menetapkan sifat tertentu untuk dirinya. Dan setelah itu Allah nafikan daripadanya. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Dia tidak ngantuk dan tidak tidur. Allahu Akbar. Bukankah itu sifat? Yang lebih jelas lagi, sila catat di sampingnya. Surat Al-A'raf ayat 180. Apa kata Allah tentang dirinya? Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Sesungguhnya Allah memiliki nama-namanya yang baik-baik. Oleh sebab itu berdoalah, panggillah, memohonlah Dia dengan menyebut nama-namanya. Mu'tazilah, kamu tak pernah jumpa ke ayat ini? Kita kuatkan lagi dengan hadis Nabi sahih Bukhari dan Muslim. Ustaz selalu ulang-ulang hadis ini bila bercakap tentang al-asma'ul husna. Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Allah memiliki 99 nama. 100 kurang 1. Siapa yang memelihara 99 nama itu, dia layak masuk syurga. Lalu kamu, Mu'tazilah, kata Allah tak ada nama. Allah cakap. Rasul cakap. Hadis yang sahih. Tolong. Barang siapa yang dah terlanjur selama ini terpengaruh dengan cara berfikirnya golongan liberal, tolong tobat segera. Kalau ingin selamat dunia dan selamat akhirat. Kita sambung lagi nanti insya-Allah minggu hadapan dengan perbezaan Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah dari sudut Al-Quran. Itu yang keempat. Yang kelima, tentang pelaku dosa. Selanjutnya yang keenam, Allah tidak dapat dilihat. Apa pula maksudnya? Yang ketujuh, pandangan Mu'tazilah tentang Mi'raj Rasulullah. Yang kelapan, pandangan Mu'tazilah tentang Arash dan kursi Allah. Yang kesembilan, pandangan Mu'tazilah tentang Allah bersemayam di atas Arash. Yang ke-10, bagaimana pandangan Mu'tazilah tentang azab kubur. Kata mereka azab kubur itu tidak wujud. Mungkin 2 kali lagi kita, 2 siri lagi. Dari 4 hingga 11 atau 10 supaya penjelasan itu lebih clear. Mungkin minggu hadapan kita ambil 5, kemudian sisanya lagi 5. InsyaAllah. Kita dah belajar 3, maknanya 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maknanya 4 lagi minggu hadapan dan 4 lagi sisanya.
insya-Allah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pembahasan kita. Dan juga bagus kalau ada peluang untuk dengar YouTube kuliah subuh pagi tadi di bawah tajuk sikap para sahabat terhadap dua kalimah syahadat. Dia ada kaitan dengan pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah yang sangat berbeza dengan pandangan Mu'tazilah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa-dosa kedua ibu bapa kami. Apakah mereka sudah meninggal dunia atau masih hidup? Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, ya Allah, bagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil pada pagi ini, yaitu tentang sikap Mu'tazilah terhadap ajaran-Mu, terhadap Al-Quran dan Sunnah Nabi. Mereka lebih mengutamakan akal daripada nas Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan untuk menjauhkan golongan tersebut sejauh-jauhnya. Demikian juga terhadap anak-anak kami. Jauhkanlah daripada golongan tersebut, supaya kami selamat dunia dan selamat akhirat. Ya Allah, angkatkanlah segala bentuk bala, wabak dan penyakit-penyakit berjangkit, khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Lebih-lebih lagi, angkatkanlah penyakit COVID-19 ini daripada jemaah kami dan ibu bapa kami, kaum kerabat kami, daripada penyakit COVID-19 ini. Sebab kami yakin tidak ada yang dapat mengangkat penyakit termasuk COVID-19 kecuali hanya Engkau, ya Allah. Dan terhadap saudara mara kami yang telah Engkau ambil disebabkan COVID-19, berilah mereka ganjaran sebagaimana yang Engkau janjikan melalui lisan Rasul-Mu, yaitu mereka mendapat pahala mati syahid akhirat. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah, konsisten senantiasa di atas kebenaran. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.